Атом электр станциясын салу экономиканың өркендеуіне ықпал етіп, халықтың әл-ауқатын жақсартуға мүмкіндік береді. Көкшетаулық ғалымдар осындай пікірде. Қазір елдегі жылу электр станцияларының 70% тозған. Энергия тұтыну көлемі жыл санап артуда. Сондықтан сенімді және экологиялық таза қуат көздері қажет дейді ғалымдар. Ал экономиканы мол энергия қорынсыз дамыту қиын. Еліміздің энергетикалық қамтамасыздығы әлі өз орнына келген жоқ деп айтам. Бізде электр энергиясының қуаты пайдалануға берілген өте аз. Міне осындай жағдайлар болмау үшін атом электростанциясының жаңағы салынуы, оның пайдалануға берілуі өте қажетті.